body eto, cyn Baker, a George Christian i Baker! Maen nhw'n ei codi to! Achos mae Chris Jones yn ei taro! Gan y chic ola'r gêm! Glennon Davies, mynd am y gol! Sgori! Glennon Davies! Mae dim yn ysgori crackers am fyddi hwnna'n un ar gyfer gol y mis. Hatland yw'r dyn peryglus. Hatland ei ben dros y bêl, yn twyllo fod. Hatland! Wel, oedd y gynsa'n dda, oedd yr ail yn well. Chris Hatland 2, gap kick o'na 1. At y postyn gosa. Roddy ar ergyd. That's a goal. Michael Roddy, mi gafodd afol ar hwnna. Payne i groesi mewn i'r canol, does neb yna. Dim Chris Glas. Ond y bêl yn methu gael ei chlirio. Nôl at Payne. Payne yn anelu yn y postyn bechan a chi gol. Carl Payne. Gwych o gol i bedwaredd o'r tymor. Neith e ddim sgori'n gwell na ni. Jamie Mullen, carrwydd hent i'r edeg at amddiffyn. Prestatyn y bêl at Matty Williams. Williams! O, dyna chi ergyd o didog. Ail gol Matty Williams ar ail i'r seintia. Chwarter awr ar ôl yn y gêm. Foli fendigedig Anthony Stevens, 2 gol i 1. Gol ddisglair ac mae'r haul yn gwenu unwaith eto ar Prestatyn. Acrobataidd can yn gegrwth.